Avuxeni ke varhandziwa va hosi hi tlhelele hi vuya eka nongonoko buku hi ri yini laha nhlokomhaka ya namuntlha hi vulavulaka hi rirhandzu. Papa yi mufundhisi le ka ku sungula leyi va fundhile njhe tincwadi timbirhi leti ti vulavulaka hi nongonoko lowu hi nga ka wona eka siku la namuntlha. Papa yi mufundhisi hi nga hi byela kahle kahle se hi ta nghena eka mhaka ya kona rirhandzu bava hi vulavula hi tiku hakanyingi leti kerekeni hi ri ha rhandzana rirhandzu bava hi vulavula hi yini kahle kahle. Hi swona eka mhaka leyi hi lavaka ku va hi khensa ku va hi tikuma hi kona ku ya veka rito mayelana na ku basisa ku rirhandzu i xini. Xo sungula lexi a hi lava ku vula swona hi mhaka ya rirhandzu. Rirhandzu a li tikombi hi ku vulavula rirhandzu a li prometeri kambe li kombisa mintirho rirhandzu li tikomba hi mintirho. Loko hi vulavula hi rirhandzu vo tala va rhandza ku tolovela ku a vula ku na ku rhandza manjhe hi lava ku hambanisa rirhandzu leli vanhu va li twisisaka hi ya kombisa rirhandzu leli xikwembu xi hi vitanelaka ku va hi ta hanya lona hi ku xikwembu loko xi hi vitanela a le rirhandzwini la xona xi hi susa a tinyimpini xi hi susa aka maguwa xi hi susa eka swilo hinkwaswo mara xi hi vitana a le rirhandzwini la xona leli xona xi nga lona Bibele i li xikwembu xona hi xoxe li rirhandzu. So loko xikwembu xona hi xoxe i li rirhandzu xi hi vitana aka le rirhandzu leri xona xi nga xona rirhandzu. So a rirhandzu vo tala va tiva ku rirhandzu hi ku va u byela munhu hi nomu ku na ku rhandza hinkwato ku loko se ku fika minkarhi leyi yo tika a hi munhu yelweyo wa baleka a nga ha a rirhandzu la yena li nga ha tikombi ku sa vona swikarhato. Hi nga swi vona hi ndlela yihi hi vulavula ebibeleni hi leswi nga tsariwa loko hi vona loko Yesu a fambafamba ni vadyondzisiwa va yena ku basisa ta rirhandzu. Yesu hi masiku yo tala a famba na vadyondzisiwa va yena va mu rhandza swinene vona va tigwela va ku va mu rhandza ene loko se hi ya fika loko Yesu a dya xilalelo na vadyondzisiwa va yena Yesu a li hi vusiku lolo ni ta nyiketiwa ku huma mudyondzisiwa mun'wanyani a yi nga Pedro munhu wa ku tshembeka swinene era munhu wa ku tshembeka a rhandza xikwembu a migingiriko hinkwayo a tikomba ku va mu rhandza Yesu hi swona. So Bibele yi komba ku loko va ha ri ku dyeni ka xilalelo loko Yesu a vula ku hi siku leri ni ta nyiketiwa mavokweni ya vadyohi Pedro a li hosi ni to ya fana wena na mina ni ta fana wena hosi kun'wana ni ta fana wena va mu byela va ku Pedro u nge ta wena a nkukungese u ta vona ni landzulile. So Pedro loko a vulavula hi ku rhandza Yesu a vulavula hi ku rhandza Yesu loko va ha famba Yesu a katekisa swinkwa vaga va famba ka swa ku nandziha a mu vona loko a hlongola madimoni rirhandzu la yena a li baziyere ka yimosangu a nga swi tivi ku na leswi swi taku leswi swi fanelaka ku infernetariwa hi le rirhandzu la ntiyiso. Loko se Pedro a vona Yesu va mu khoma yi li Bibele loko a mu vona Yesu a biwa va fika laha va nge na wena a wu ri kun'we Pedro a landzula hi mbilu hinkwayo a ku a ni mu tivi wanuna lweyi and swi vula yini leswi swi vula ku rirhandzu leri Pedro a ri na rona a ri li mosangu a yi nga li rirhandzu lo hetiseka kambe hi ya vona rirhandzu leli xikwembu xi nga ri kombisa eka hina hileswaku Yesu a tshamile tilweni laha ku nga rhula laha ku nga hetiseka laha kun'wana hinkwaswo a tshamile vuhosini hinkwaro kambe loko xikwembu xi languta misava xi vona vanhu va ri karhi va xaniseka va fa vanhu va tikeriwa hikwalaho ka swidyoho xikwembu Bibele i lexi xikwembu xi rhandze misava xi ko xi nyikela n'wana xa ku sungula hi vona ku loko xi ku xi rhandzile a xi yo rhandza hi nomo xi tshama tilweni xi ku a na va rhandza xi vanga ku hi cuvukisela na hi xaniseka mara komu xa hi rhandza xi endle ndlela leyi hi nga kota ku za hi pona eka maxangu la hi nga ka wona xi sakrifika hi n'wana xi nyikela hi n'wana leswi swi kombaka ku le rirhandzu la xona a yi nga lila ku vulavula loko swilo swi tsakisa kambe a leli rirhandzu leli li nga hetiseka ku za xi sakrifika hi n'wana wa xona lweyi nga mun'we para leswaku venini a za hi pona ntawu swi komba ku rirhandzu a hi ku vulavula hi nomu ku na mu rhandza munhu kambe rirhandzu leli xikwembu xi hi vulavulaka hi loho hi leli nge xona xi felile hina na hina loko hi ku ha rhandzana swi vula ku makwerhu loko a li ka ku tikeliwa loko hi mu rhandza a hi vuli ku hi ta mu rhandza loko swi olova kambe hi ya mu rhandza ni loko swilo swi tika hi kota ku lava ndlela hi laha matsalwa ma nge
n'wina lava va matimba mi ta rhwala ku tsana ka lava tsaneke. Leswi nge loko makwerhu a tikeliwa hi ya rhwalisana na yena ndzingo lowuya hi lava ndlela leyi yi nga endla ku va makwerhu yelweyo a za ti kuma na yena a fana na hina hi tsakeke. Hi lona rirhandzu leli hi vulavulaka lona, leli Xikwembu xi hi vitanelaka lona. Khensile bava mfundhisi a ku va mi hi hlamusela na mina mani ni ma tiva ku ri ni na masiku na ni li karhi ni nghena kereke a hi nge masiku na mina ni ri na mukholwa kambe ni nga koti ku va ni entelela ku tiva ku kasi a rirhandzu hi leli la njhani kasi hi leli namuntlha va hi hlamuselaka hi lona leswaku va hi fanele leswaku va hi rhandzana. Ina ke bava mfundhisi hi fanele leswaku va hi rhandzana a tikerekeni bava mfundhisi rirhandzu leyi hi fanelaka ku va hi li tirhisa ke na vamakwavo rirhandzu la mukreste kahle kahle loko hi vulavula hi rirhandzu la mukreste hi lele la ku endla yini hikuva loko hi nghene le kerekeni phela hi tiva ku rirhandzu ku na rito leri nge rhandza va loko va ku kota loko u ti rhandza wa vona mhaka leyi a rirhandzu la mukreste papa hi leyi faneleke ku va hi li tirhisa ngopfu le tikerekeni tanihi ku va ngo va makholwa hi nga va leli la njhani hi ta kota ku va hi nghena endleleni ya ku lulama. Hi swona xo sungula kumbe xa vumbirhi lexi hi nga xi hlamuselaka hileswaku a rirhandzu li hi fanelaka swa nga hi vakriste ekerekeni swa nga hi vakriste swa nga hi vanhu lava hi nga va Xikwembu. A munhu loyi a rhandzaka Xikwembu a fanele ku rhandza ni leswi nga swa Xikwembu. Loko Yesu Kreste a rhandza tatana yena Yesu u rhandzile na hina hi nga vanhu va Xikwembu lexi yena lexi xi nga tata wa yena. Kutani Yesu Kriste u lave tindlela hinkwato ku lwela tinyimpfu ta xibala xa tata wa yena. Kutani loko hina tanihi vakriste hi ku hi rhandza Xikwembu ku sungula hi fanele ku va hi tiva ku mun'wana ni mun'wana munhu loyi hi mu vonaka i munhu wa Xikwembu lexi wena u ngo i tata wa wena. Kutani ke loko u rhandza tatana u fanele ku hlayisa ni leswi swi nga swa tatana. Kutani ke a rirhandzu leli li nga hetiseka tanihi vakriste loko munhu a ku a rhandza Xikwembu a ka a tiva Xikwembu kasi a venga makwavo a nga xi tivi xona Xikwembu xoxe. Nyimani ni vula ku ri loko mina ni nga dya example hi leswi ni munghana mina ni vulavula hi munghana example a munghana wa mina hi rhandzana swinene i munghana wa mina wa ku hi tshembane ngopfu hi hanya xikan'we ni rhandzana na yena swinene. Alright loko ni rhandza munghana loyi tenge ni tiva ku munghana loyi a ni vana volavo loko ni va vona i vana va munghana wa mina hi marito man'wana ni nga va teka swa nga i vana va mina hikuva